Нимә сыңгырда икән тиһәм, тәңкәләреңде, суктарыңды сыңлатып һин киләһең икән дә Шәүрә һылыу. Башкорт хатын-кызларның килүен тәүдә ишетәһең, шунан һуң күрәһең тиҙәр шул. Шулай, Урал агай, бына тәңкәләрҙең сыңы беләһегеҙме? Күңелгә лә рәхәт бит ул. Үҙеңде ниндәйҙер илаһи, бөйөк, сихри зат итеп тояһың. Эйе, биҙәүестәр борон ҡыҙ баланы сабый сағынан уҡ күҙ тейеүҙән һаҡларға тейеш булған. Шуның өсөн уның кейеменә тәңкә, суҡ, мәрйен теккәндәр һәм күлдәк камзулдарын биҙәгәндә балаға бәхет теләгәндәр. Эй, матур булған инде боронғоларҙың йәшәү рәүеше. Хәйерле сәғәттә, ватандаштар. Эфирда башҡорттар. Достар, беҙҙең флешмобта ҡатнашығыҙ. Видеоларҙы социаль селтәргә Башкир Лайф, Башкирым быть модно, тамырың ҡайҙан тигән хэштегтар менән һалығыҙ. Мы башкиры, беҙ башҡорттар, фәҡәт алға, бергә булайыҡ, берҙәм булайыҡ. Минең исемем Нурия Ихсанова, Өфө ҡалаһында йәшәйем. Башкирин Лайф тигән флешмобҡа ҡушылам. Башҡортлығым менән ғорурланам. Эй, дуҫтарым, дуҫтарымла, дуҫтарым, үҙиштәрем. Эй, дуҫтарым, дуҫтарымла, дуҫтарым, үҙиштәрем. Һеҙ дуҫтарҙан айырылһам, яңғыҙ башым нишләрмен? Урал ағай, борсолмағыҙ. Хәҙер бит видео бәйләнеш бар. Интернет аша бөтә донъяны айҡап сығырға була. Мейес ҡалаһында бөйөк шағир һәм мәғрифәтсе Мифтахиддин Аҡмулланың тыуыуына 790 йыл тулыу айҡанлы бик матур сара уҙҙы. Байрамды урындағы ҡоролтай рәйесе, Ағинәҙәр ойошмаһы етәксеһе Шәфиҡова Бүләкәй Ғәли ҡыҙы ойошторҙо. Барселона янындағы Матара ҡалаһында Испанияла йәшәгән халыҡтарҙың этник мәҙәниәте фестивале үтте. Уның маҡсаты донъяның төрлө халыҡтарының мәҙәни йолалары менән таныштырыу, уларҙы һаҡлау һәм пропагандалау, милләт-ара бәйләнештәрҙе нығытыу. Сарала Испанияла йәшәгән милләттәштәребеҙ дә әүҙем ҡатнашты. Мәскәүҙә Хазина ансамбле солисы Гөлнара Ғафурова Dance Life 2021 бөтә Рәсәй конкурсында халыҡ бейеү номинацияһында Бөрйән ҡыҙы бейеү менән беренсе дәрәжә лауреат дипломына лайыҡ булды. Башҡортостан Милли музейында тарихи уникаль экспонат 1920 йылғы 2-нсе Башҡорт уҡсылар полкының айырым Башҡорт уҡсылар бригадаһы байрағы музейға тапшырылды. Байраҡ Башҡортостанның атҡаҙанған төҙөүсеһе Филүс Хәмит улы Ишбулатовтың тырышлығы менән Америка Ҡушма Штаттарындағы шәхси коллекциянан һатып алынды. Байраҡ ике яҡлы, бер яғында ҡыҙыл туҡымаға социализм билдәһе төшкән айлы йондоҙ төшөрөлгән, икенсе яғында ҡалҡанлы ҡылыс һәм ат һүрәте. Башҡортостан һүҙенең ғәрәпсә яҙыуы бар. Силәбе ҡалаһында 16 йәштән 12 йәшкә тиклемге ҡыҙҙар араһында Рәсәй йәшлеге ярыштары тамамланды. Республикабыҙҙан 3 вәкиле уңышҡа өлгәште. Урал ағай, һеҙ Таңсулпан драмаһы буйынса ҡуйылған спектаклде ҡаранығыҙ микән? Эйе, хатта төрлө коллективтарҙың ҡуйғанын күрергә, ижад иткәнен күрергә насип булды. Яңыраҡ ошо драма буйынса ҡуйылған Гөлбостан спектаклен ҡарап, ныҡ хисләндем. Академ театры артистары бигерәк матур уйнай шул. Авторы ла бит уның мәшһүр шағир, драматург Ҡадир Даян. Силәбеләр башҡорт әҙәбиәтенең мәшһүр һүҙ оҫталары икәндә. Ғәлимов Сәләм, Кәтибә Кинйә Булатова ғына ни тора бит. Эйе. Башҡортостан Республикаһы Хөкүмәте һәм Силәбе өлкәһе хакимиәте араһындағы килешеүгә ярашлы өлкәлә ойошторолған башҡорт мәҙәниәте һәм мәғрифәте көндәре Силәбе ҡалаһында Ҡоңшаҡ, Арғаяш райондарында үткәрелде. Ике төбәктең мәғариф министрлыҡтары араһында беҙҙең килешеү төҙөлгән. Килешеүгә ярашлы йыл һайын беҙҙең башҡорт теле уҡытыусылары төбәк ара конкурста ҡатнашалар, бик әүҙем ҡатнашалар. Әйтеп китергә кәрәк, беҙҙең Силәбе өлкәһендә бөтәһе 31 мәктәптә башҡорт теле туған тел булараҡ уҡытыла, һәм шуларҙың 20 мәктәбе ул беҙҙең Арғаяш районында 2488 бала беҙҙең башҡорт телен үҙләштерә.
Силәбе өлкәһе мәктәптәрендә башка төбәктәргә караганда башҡорт теле уҡытыу ярайһы уҡ яҡшы ҡуйылған. Мәҫәлән, бында дәрестәр һаны кәмеһә лә, уҡытыу бер ваҡытта ла туҡтатылмаған мәктәптәр, шулай уҡ тиҫтә йыл уҡытылмай тороп, әле яңынан башлап торған мәктәптәр дә бар. Башҡорт теле дәрестәре, мин үҙем уҡытыусы булып унда төшкәндә 18 сәғәт ине. Хәҙерге ваҡытта мына кире бөтә тергеҙелде һәм берәр сәғәт һәр бер класста башҡорт теле уҡытыла. Рус телендә һөйләшәләр балалар. Беҙ хәҙер мына 10 йыл булмағандан ахыр яңынан тергеҙҙек. Тырышабыҙ инде башҡорт телен кире ҡайтарырға. Востребованность определенная есть. Еще раз говорю, все зависит от родителей, а уже, скажем так, и администрация города или района, и там директора школы мы, как общественники, всегда сможем убедить. Ну а что для родителей важно? Для родителей важна дальнейшая мотивация. Башҡорт телен дәүләт теле булараҡ өйрәнеү өсөн ошондай методик ҡулланма сығарҙык. Башҡорт телендә һөйләшәм дип аталар. Һәм ул 1-9 класстар өсөн башҡорт телен дәүләт теле булараҡ өйрәнгән уҡыусылар һәм дә уҡытыусылар өсөн тәғәйенләнгән. 2019 йылдан алып Башҡортостан мәғариф һәм фән министрлығы тарафынан Силәбе мәктәптәренә барлығы 19 000 китап, әсбаптар, методик ҡулланмалар тапшырылған. Быйылдан башлап сит төбәк башҡорт балалары һәм уҡытыусылары өсөн өҫтәлмә белем биреү дәрестәре онлайн формала ойоштороласаҡ. Һәр бер тема һәм теманың артында кемдә нисек эшләгән. Бында ул һеҙҙең ҡуйылған йәшелгә галочка ҡуйылһа ул эшләгән, ә бына һорау ул бала эшләй башлаған да, ҡайҙыр ташлаған да, онотҡан тигән. Дәрестәрҙе заманса ойоштороу, уҡытыуҙа һанлы технологияларҙы, белем ал проектын нисек ҡулланырға өйрәнде Силәбе уҡытыусылары. Хеҙмәтегеҙ бик ҙур, баһалап бөткөһөҙ. Һеҙгә ҙур рәхмәт эшегеҙ өсөн. Мәҙәниәт көндәре сиктәрендә өлкәнең тиҫтәгә яҡын ауыл халҡы өсөн ҡурай, бейеү, вокал буйынса Башҡортостан сәнғәт әһелдәре оҫталыҡ дәрестәре үткәрҙе. Ел һайын өйрәнәбеҙ, улар беҙҙән өйрәнә, беҙ уларҙан өйрәнәбеҙ, бейеүҙәр ҡуябыҙ. Төбәктә ерле, йыр-моң, бейеү өлгөләре һаҡланған. Уларҙың үҙҙәренең халыҡ араһынан сыҡҡан йырсылары бар. Алимдар тарафынан тулыландырып, Көньяҡ Урал башҡорттарының материал культураһы буйынса оло хеҙмәт әҙерләнә. Беҙҙең эштәр Рәсәй Федерацияһында күп милләтле халыҡтарҙың берҙәмлеген күрһәтеү булып тора. Урал ағай, хәҙер йәштәр никахҡа алтын түгел, көмөш балдаҡ бирешә. Мосолмандарға көмөш тейешле тиҙәр. Ысынлап та шулай микән? Асыл кеше алтын тегелмәҫ, халҡым тегелер тигән боронғолар. Ата-бабалар алтын, көмөш, затлы таштарға оло байлыҡ, буй етмәҫлек хазина тип ҡарамаған борон. Биҙәүестәрелә башлыса ҡатын-ҡыҙ ғына таҡҡан. Ышаныуҙар буйынса улар яман көстәрҙән, ен шайтандарҙан һаҡлаған. Ир егеттәр иһә балдаҡ биҙәүестәрҙе бөтөнләй таҡмаған тиерлек. Ә никахҡа балдаҡ бирешеү йолаһы булғанмы? Әлбиттә, затлы бүләктәрҙе кәләшкә генә түгел, барлыҡ туғандарға өләшкәндәр. Бына ошо хаҡта ныҡлабыраҡ хәҙер килгән ҡунағыбыҙҙан белешәйек әле. Ҡаршы алайыҡ. Әнзирә Мөкәррәм ҡыҙы Ғәниева, балыҡсы ырыу вәкиле. Асҡын тарих тыуған яҡты өйрәнеү музей етәксеһе, һөнәре буйынса сит телдәр уҡытыусыһы. Башҡорт ырыуҙары тарихы күп томлы монографияның балыҡсы танып томдарын төҙөүселәренең береһе. Башҡорт милли кейемен, атап әйткәндә, балыҡсы ырыуы башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының кейем өлгөләрен тергеҙеү өҫтөндә эшләй. Башҡорт мәҙәниәтен үҫтереүҙәге фиҙаҡәр хеҙмәте өсөн Башҡортостан Республикаһы Мәҙәниәт министрлығының рәхмәт хатын алайы. Ҡыҙыҡһыныу даирәһе, башҡорт ауылдары тарихы, шәжәрәләр, милли кейем. Ана беҙҙең ҡунағыбыҙ көмөш тәңкәләрен сылтырҙатып килә. Әйләгеҙ, Әмзә ханым, күргән итегеҙ, һаумы әле. Рәхим итегеҙ беҙҙең аҡ тирмәгә. Хәйерле көн. Исәнмесез? Әнзир апай, һеҙҙең һөйләштә ошолай итеп иҫәнләшәләрме? Әйе, безнең асҡын яҡларында шулай исәнмесез, исәннәрмесез дип исәнләшәләр. Бик матур яңғырай. Рәхмәт. Һеҙ балыҡсы ырыуынан бит инде бит.
Балыксы ыру вәкилдәре аскындан тыш тагы да кайы райондарда яшәйдәр? Балыксы башкортлары дiyeyim, алар Пермь өлкәсендә, Карайыдел районында һәм Аскын районының 13ләп авылында яшәйләр. Ярты мәйданын районның тәшкил итә балыксыларга караган авыллар. Үзегез кайһы авылдан? Мин үзем сыгышым белән Үтәш авылында туганмын. Бик борынгы авыл, бай тарихлы авыл, хәтта шушы Үтәш авылы янында тәү тормыш кешеләренең торакларын тапканнар. Шуңа шәҗәрәбез дә бай, тарихыбыз да бай. Әйткәндәй, шәҗәрәгезне беләһегезме үзегезнең? Әйе, без шәҗәрәбезне бик теләп өйрәнәбез. Әнием ягыннан да, әтием ягыннан да тәрәнгә киткән шәҗәрәбез. Әтием ягыннан Сөлтәнбәк авылыннан килгән минем картыем. Анда бик зыялы, бик укымышлы кешеләр шәҗәрәмдә. Менә быел ныклап, төпләп тагын өйрәнәбез барсында. 1812 елда сугышта катнашкан картәебез бар. Ул 100 башы булган Зәгафран Ибрагимов. Алар башкорт атларын рус армиясы өчен җыеп, шушы сугыш вакытында иткәннәр. Парижга кадәр барып иткән ул минем картәем һәм исән-сау әйләнеп туган якларына кайткан. Борын һезнең ата-бабаларыгыз, олатай өләсәйләрегез үзләренең башкортлыгын белеп яшәгәнме? Мин уйлыйм белгәннәрдер дип. Һәм безгә мирас итеп шундай тарих калдырганнар бит инде, һәм без үзебезнең башкорт икәнебезне аңлап бүгенге көндә яшәйбез. Әтәем ягыннан да, инәем ягыннан да без төптән менә 10-15 буын үзебезнең нәселебезне өйрәндек. Һәм үзебезнең балаларыбызга, оныкларыбызга шушы бай тарихыбызлы нәселебезнең тарихын мирас итеп калдырырга тырышабыз. Әнзир апай, бына һез килеп ингәс тә игътибар иттем. Түшелдерек ул борынгымы? Һөйләп үтегез әле. Әйе, мин бу түшелдерек әлбиттә борынгы түгел. Мин аны яңартып эшләп алдым. Әмма безнең якта менә балыксы башкорт хатын-кызлары тап шушындай түшелдерекләр кигәннәр. Күкрәксә диләр инде безнең якта, күкрәксә дә диләр. Алар булган әлбиттә көмеш аксалардан, көмеш тәңкәләрдән тегелгән. Мин моны яңартып, стильләштереп, инде шундай үзем тагып йөрим, бик теләп. Безнең якта мәрьяннәр булмаган, мәрьяннән эшләнгән күкрәксәләр һәм менә сәс үргечләр шушындай көмештән минем картыемныкы бар иде исемдә, ул тагып йөри иде. Беләзекләр, балдаклар, хатын-кызлар көмештән такканнар. Һәм менә шуны әйтәсем килә, ул күкрәксә бит инде хатын-кызның милли киеменең бер өлеше, бизәүсе дә булып тора. Һәм шул ук вакытта ул аны төрле сихр, зәхмәтләрдән дә, күз тиюдән дә саклаган. Менә минең бер борынгы күкрәксәм бар музейда инде. Шушы күкрәксәгә дуга тегелгән. Гарәп телендә дуга тегелеп, менә шулай мөешләренә куелган. Һәм менә шушы дугалар бит инде хатын-кызны саклап та йөрткән. Бик кызыклы шундай тарих өйрәнә башласаң, аның бик кызык яклары килеп сыга. Безнең менә бүгенге көндә шушы киемнәрне җыю, тергезү өстендә күп эш алып барабыз. Районыбызда бик күп музейларда, мәктәпләрдә, район тарих туган якны өйрәнү музеенда киемнәрне җыеп, саклап калдырырга тырышабыз. Һәм менә бүгенге көндә безнең шундый камзолыбыз бар. Ул камзол инде шулай итеп киселгән, аның киселеше дә, тегелеше дә бик менә заманса да, һәм шул ук вакытта тарихи да. Укалы камзул диләр инде. Аны һәрбер хатын-кызда булган микән, ул аны бай хатын-кызлар гына киеп йөри алды микән. Безнең якта менә алъяпкыслар бик кигәннәр инде хатын-кызлар. Һәм шулай ук бездә менә сакланган калфак бар, бик борынгы калфак. Ул безнең гаиләбезнең кумарткысы дип әйтәм инде. Минең картыемның бер туган сеңлесенең калфагы ул. Ул шулай алтын җипләр белән сигелеп бизәлгән. Бүгенге көндә өйрәнеп, инде яңартып, киеп йөрисем дә килә. Ул калфакны хатын-кызлар яулык астыннан да кигәннәр, инде яшьрәкләре бәлкем яулыксыз да киеп йөргәннәрдер. Шундый кумарткалар саклана. Ошо борынгы киемнәрдән киселешен, беселешен хаклап, димәк, бүген дә тергедеп була инде. Әлбәттә, әлбәттә.
һәм безнең менә якка гына хас, һәрбер районга гына хас, һәрбер авылга гына хас шушы киемнәрне тергезергә тырышырга иде. Менә шуның өстендә эш алып барабыз. Төп нөсхәһен югалтмай гына Әйе. Борын һезнең ата-бабаларыгыз, өләсә олатайдарыгыз үзләренең башкортлыгын белеп яшәгәннәрме? Әлбәттә, безнең якларда менә документлар буенча өйрәнәбез, архивларда барысы да асабалы башкортлар яшәгән. Менә шу балыксы ыруы yerендә әлеге авыллар, менә алар безнең 13 авыл кулъязмалар язып калдырганнар. Архивларда документларны бит алар язылганнар, шул ук переписләрдә башкортлар дип язылган. Без менә документларны өйрәнәбез. Менә минең шәҗәрәмне 15нче буынга кадәр анда барысы да килә башкортлар. Һәм менә шу балыксы ыруына караган башкорт авыллары, менә мин аларны санап үтәм. Күбияз авылы, Үтәш, Иске Күскилде, Яңа Күскилде, Урмияз, Уршиде, Султанбек, Кашка, Сөйеш, Гөмбә, Әмир, Билгеш, Ташлыкүл авыллары, алар барысы да башкорт авыллары булган һәм монда яшәгән халык үзенең башкортлыгын белеп яшәгән һәм яшәясәк. Әнзия ханым, бuna әлеге көндә халык исәбен алу барды бит инде бит. Һез менә бу халык исәбен алуда катнаштыгызмы? Әлбәттә, бик теләп катнаштык һәм үзебезнең башкорт икәнебезне тагы да бер тапкыр билдәләп киттек. Шушы халык исәбен алуда. Бuna һез һөйләшкән тел ул балыксы ыруына хас һөйләшме? Әйе, менә мин сөйләшкән әлеге вакыттагы тел, ул бик борынгы башкорт теле һәм балыксы башкортларының туган теле. Ул төньяк көнчыгыш диалекты да дип әйтәләр, төньяк көнбатыш диалекты да дип әйтәләр. Безнең ата-бабаларыбыз ничә буынга кадәр белгән, без менә шушы безнең ана сөте белән кергән телебез башкорт теле дип без исбатлайбыз. Әнзира ханым, менә шундай йөкмәткәле, кызыклы, мәгълүматлы әңгәмәгез өчен һезгә бик зур рәхмәт. Әлбәттә, барлык башкортлар исеменнән һезгә тик уңышлар теләйбез. Рәхмәт сезгә дә, барыгызга да уңышлар. Һәм әлбәттә, тапшыруыбызның матур бер йолаһына үрелгән флешмобта ла катнашырга тәкъдим итәм. Әйдәгез, мин һезне төшерәм. Мин Ганиева Әнзирә Мөкәррәм кызы, балыксы башкорты һәм үзем Аскан районының Үтәш авылында туганмын. Бик яхшы. Ә хәзер селфи эшләйбез. Каранык, елмайдык. Әйдәгез, 1, 2, 3. Урал агай, мине лә якташтарым мәктәпкә балалар менән осрашуга сакырды бит әле. Үзең менән таныштырырһың, һөнәрең, шәҗәрең турында һөйләрһең тидер. Югәнһез торып була, һөнәрһез торып булмай ти халык. Бик яхшы ризалык бирдеңме һуң? Әллә бuna икеләнәм, тартынам да шул. Мин кем әле тием? Авыл, нәсел тарихында өйрәнергәрәк. Бер дә оялып торма. Бер юлы флешмобка төшерһең. Һәм әлбәттә авыл тарихын Азат Ярмуллин менән кәңәшләшеп өйрән. Рәхмәт, студия, мөхтәрәм милләттәштәр, башкорт авылдары тарихы менән сыккан ардаклы шәхесләр турында һөйләшүде дәвам итәбез. Бүген без ардаклы башкорт нәселе, кантон башлыктары Нугайбәковтар турында һөйләмәкчебез. Нугайбәковтар Юрмый ыруы башкорттары 19 буатта кантон башлыктары буларак дан казана. Улар сыгышы менән бүгенге Татарстандың Аднакай районына караган Чалпы һәм Урсай авылдарына. Юрмый башкорттарының ата-бәйрәләре бүгенге көндә Татарстандың Аднакай, Бөгелмә, Әлмәт, Мөслим, Лениногорск районнарының территорияһен һәм Башкортстандың Бакалы районы ерләрен биләгән. Данлы нәселдең башында Юрмый ыруы башкорты Нугайбәк Әсәнов торган. Ул 12 буатта хәзерге Аднакай районы Чалпы авылында яшәгән. Башкортстанда кантон идаралыгы индерелгән, суның улдары кантон башлыктары буларак таныла. Көрмәнкәй Нугайбәк улы 20 ел тирәһе 12-нче башкорт кантонын җитәкләгән. Артабан 1820 елдан был вазифаны уның улы Шаһин Гәрәй Нугайбәков башкара. Ул 12-нче башкорт кантоны башында 16 ел тора. Сотник Шаһин Гәрәй Нугайбәков тәвәккәл итәкче була. Бәләбәй өйәдендә поташ заводы, Бөгелмә өйәдендә тирмән тота. Уның улы Солтан Гәрәй Нугайбәков та гомерен хәрби хезмәткә багышлай. Ырымбурдагы Неплюев кадет корпусында белем ала.
10 ел тирәһе 22-нче башкорт кантоны башлыгы булып тора. Ясаул дәрәҗәһен ала. 19 буатта Юрмай башкорттары Нугайбәковтәр дворян титулына лайык була. Нугайбәков нәселдәре үзләрен бүген дә һынатмай. Пышка башкорт аш-һыудары сауда маркаһын булдырусы эшкуар Рәсимә Мусина ардаклы башкорт династияһының вәкиле булып тора. Иң беренче класста иң тәүге дәфтәреңде хәтерләйһеңме? Исләйем, матур язу дәфтәре ине. Ярата инем мин уны. Матур язу, шулай ук матурлыкты күрә, тоя белү, ул да илаһи бер һәләт. Без матурлыкты тормышта һәр ердә күзәтәбез. Мәсәлән, дини йорттар, мәсҗидләрнең бидәлеше, ул да сәнгать. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسجدك بذ إنجازته الله تعالى يلبرب دعاء قلبه. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. الله تعالى ننبذ هرايبذ يا رب الله بذجاء ودندن رحمة إشكترند أصحاب إنتب. يقطن كرابذ كعبة الله مكة مكرمة قلهندا تدلген Кәғбатулла, Мәсҗидул Харам дип йөртәләр. Без ана шуныга җидебезне юнәлдереп намаз укыйбыз инде. Мына безнең төбәбездә, мәсҗиднең төбәһендә Аллаһ Тәгаләнең 99 исеме язылган. Иң еш кулланган Аллаһ исеме һәм дә Ар-Рахман, Ар-Рахим, Ал-Малик, Ал-Куддус, Ас-Салам дип аның сыйфаттары ошында язылып китә инде. Бу хүрәткә игътибарлырак итеп караһаң, ошо бина төзелгән бит инде. Ябай гына бина түгел, анда бөек язулар язылган: Ла илаха иллаллах Мухаммадур Расулуллах. Уңдан хулга укыһаң да, хулдан уңга укыһаң да шул язылган. Кемдер гарәпчә укый беләләр, игътибар итәргә мөмкин моны багала. Хикмәтле бина дип әйтәктә була. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кул я айюхал кафирун ла а'буду ма та'буду ва ла антум абидун ма а'буду ва ла ана абидун ма абад. Мәсҗидләрнең бер-беренә охшашлыгы, уларның килә михраб менән имамның турып укыткан ере һәм дә минбар, хутбә һөйләй, вәгазь һөйләй хәзрәт, һәм дә аларның охшашлыгы манара менән беленеп тора. Һәр бер мәсҗиднең манараһының бейеклеге лә төрлесе була инде. Манараларның бейеклегенә лә карап, бәлки бездә маһаябыздыр, безнең манарабыз бистәһендәге ул 50 метрга якын. Шул манардан турып муазин адан әйткән, шул каһитилле тавышы барып бетә бит. Шул тирәгә яңан мәсҗид төзегәннәр. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله
Урал агай, бына был сюжетты карагандан һуң күңелдәрем шул тиклем хисләнеп, хатта йөрәгем тулкынланып китте. Бына капыл гына шагыйрә Зөлфия Ханнанованың матур шигъри юлдары иткә төште әле. Хәдистәге һүзләр йөрәгемдә кояш булып гүя балкыны. Аллаһтан һуң һин халкыңды ярат. Аллаһтан һуң ярат халкыңды. Әйе, Зөлфия апай әйтүенсә, горурланып, мин башкорт дип танышыгыз. Мин башкорт дип язылыгыз. Хау булыгыз.